Wow, lihat teman-teman. Ada mainan teman-teman. Wah, mantul. Ada 4 mainan teman-teman. Lihat teman-teman. Ini adalah forklift teman-teman. Ada juga truk molen warna kuning. Ada juga wheel loader teman-teman. Wih, keren. Ada juga truk tronton. Wih, mantul teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Ada di balik lumpur. Kakak akan tarik teman-teman. Aduh, susah. Wah, ternyata ini adalah si tank baja warna biru. Mantul. Masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Ada satu lagi kayaknya. Lihat teman-teman. Aduh, ini agak dalam. Wow, ini tank baja juga warna kuning. Oh, mantul. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wah, ada yang sedang diderek. Tuh, lihat. Dengan langsung mobil truk dereknya teman-teman. Ada 2. Ada warna biru dan ada warna putih. Wah, ini truk dereknya teman-teman. Mantul. Ini si warna putih teman-teman. Mantul. Wah, kayaknya ini lagi mogok. Kereta api warna merah dan biru. Dan didorong oleh si kereta api warna biru juga teman-teman. Mantul. Wah, banyak mainan ya. Padahal sawah ini baru ditanam. Ih, mantul teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ada berjejer mobil-mobil yang sedang macet teman-teman. Wah, dan di sana ada yang terguling. Nampaknya mereka terhalangi oleh si kereta api itu teman-teman. Wah, kasihan sekali ya. Dan di sini ada banyak macam mobil-mobilan teman-teman. Ayo kita absen satu persatu. Ini adalah si mobil monster teman-teman, warna biru. Dan ini ada truk pasir. Wih, ini juga truk pasir teman-teman. Mantul. Ada mobil pemadam kebakaran. Ada bus juga teman-teman. Mantul. Aduh, ini si kecil taksi teman-teman. Kasihan, dia terjebak macet. Ada juga mobil jeep warna hitam. Dan ada mobil jeep warna putih dan hijau teman-teman. Wah, kakak senang sekali. Lihat teman-teman. Ada 2 mobil balap warna biru dan warna merah. Mantul teman-teman. Masukkan ke dalam keranjang ini. Dan ini adalah si ambulan. Harusnya kalau ada kemacetan pun, kalau namanya ambulan harus diutamakan teman-teman. Karena ini mobil penyelamat. Dan kakak akan lihat ini yang sedang terjatuh teman-teman. Aduh. Wah, ternyata ini adalah kereta si Thomas teman-teman, yang sedang terguling. Ini warna kuning. Dan satunya lagi adalah warna merah teman-teman. Kakak akan selamatkan. Wah, mainan kakak udah cukup banyak teman-teman. Dan ini kayaknya mau hujan. Tuh, lihat. Udah mendung teman-teman. Jadi kakak harus pulang dulu. Dadah. Jangan lupa untuk subscribe teman-teman.